kwibala lebhola ekhatywayo kodwa usoloko esala. Nabo bembiza Dali. Yabo? Do you see him? Yabona badlala isoka na? Yayidlala isoka na? Umphathiswa wesebe lemfundo esiseko uSiviwe Gwarube uchithe ixesha nabantwana beziko iStep Ahead ebafundela amabali. Ukwazi ukufunda kwabantwana nokuqonda isifundo eso ngumcelimngeni ophambili isebe lezemfundo elijongene nawo. Ngenxa yoko isebe lathathela kulo amaziko e-ECD kwaye ngoku likwiphulo lokuqinisekisa ukuba onke abhalisiwe ukuze abantwana bakwazi ukufumana imfundo engcono. uThobeka Nete nongumnini weSithembeka Child and Youth Centre uthi iyamchulumancisa indima ayidlalayo ekuphuhliseni abantwana. Bayabamba, kulula kubo ufunda ngoba sino-2 no-1 nje. Bayadlala ke, wena uzawuconcentrate ke ngoku apha koo-3 to 4 ufundisa ne. But uzofumaniseka into yokokuba laa 2-year-old wena ucinga uba fama akho nto unomfundisa yona, akakho nto ayaziyo. Ufumaniseka uba hayi mani, lo mntana le nto ibifundiswa o-4 years ngoyena uyiculayo ukogqitha bona. Ngelaa xesha yena uyazidlalela phaa, akho nto awukhonsentreyithanga to teach yena. Yiminyaka engama-25 uNete eqhuba neli ziko. Nangona kunjalo uthi bebefumana ubunzima bokubhalisa. Awukwazi ukuya uyokwenza i-partial care because kufuneka uqala ube registered ukuze ube nesa certificate. Then ke ngoku kufuneka uhamba ungena kule minyango usokola eziba esitsho apha ngoku bazise ezi nkonzo ukwenzela uba singamane sibhampa kwezi ofisi kuthiwe suka apha ayikho apha le nto, bheka kwenye ofisi. Abazali abanabantwana abafunda eStep Ahead nabo bebeyinxalenye yale nkqubo yokubhaliswa. uSiyasanga Vimbela ukhuthaze abazali ukuba babase abantwana babo kula maziko. Uthi mkhulu umahluko obonayo kowakhe umntwana. Ever since eqalile on February kulo nyaka ndiyobona utshintsho na uyakwazi ukwenza my body and uyakwazi ucula iivesithi zasesikolweni and uyayazi into erongo ngoba ebekwazi ukuba aphosa amagama kwabanye abantwana arongo, but ngoku uyakwazi umnqanda nomntu omdala uba awukwazi mama ubiza le nto injeni. uGwarube uthi benze liphulo lokubhaliswa kwamaziko e-ECD uqinisekisa ukuba onke ayaphuhliswa ze bonke abantwana bafikelele kuwo. 2, we want to make sure that we help them with the infrastructure so that it's not just people who are operating in back rooms or in informal settlements, that we help them with infrastructure. We want to make sure that there is a curriculum in place. We want to make sure that there are nutritious meals that are being delivered there every single day or being prepared there for the kids every single day. We also want to make sure that the practitioners are also well trained. Umphathiswa ukwancome iphondo iMpuma Kapa ngomsebenzi osele wenziwe. Eli phondo sele libhalise ngokupheleleyo amaziko angama-473 kwizicelo ezingaphaya kwe-1,000 ezifakwe kulo nyaka mali. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK, Amontini.